Hadirin sekalian rahimakumullah. Kita mulai bismillahirrahmanirrahim li sayyidina Muhammadin sayyidil anam li sayyiri ikhwanil anbiya wal mursalin wa alihim wa ashabihim al kirami ajma'in al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Isabil aibi maulana bil madaris al masajid muassisi Nahdlatul Watan al maqbullah al-Syekh Muhammad Zainuddin Ibn Abdul Majid al-Bansyari wa li usulihi wa furu'ihi wa li muhibbihi al-Fatihah. Alhamdulillah. Li jami'il ulama al-amilin wal awliya al-arifin wa li walidina wa li masyayikhina وللنهديين ونهدي الجميع المسلمين والمسلمات الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Terakhir ahli kubur, ibu bapak kita semua yang sudah meninggal dunia, kemudian khususnya almarhumah Haja Faridah. Al-Fatihah. وعلى هذه النية وعلى نية صالحة إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. قبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزل قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا لدى قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان وأنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين
وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله
Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqina 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu 'alaiha wa bihadu ba'su insyaallah taala minal aminin. Limanihi wa karamihi ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi astaghfirullahal azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi astaghfirullahal azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Astaghfirullahal azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi astaghfirullahal azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa bihamdihi astaghfirullahal azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah العظيم وبحمده أستغفر الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه لنا وكرمت لنا في ديني مع للقطر أنثى والذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وإلا أتقياء علما نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأكر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر ربنا يا ذا الجلال والمنان انشر اللواء نهضة الوطن وفازنا دائما من الفتن وهدي رجالها على السنن وانشرنهم في العشايا والبكر ربنا يا ذا الجلال والمنان انصر اللواء نهضة الوطن وفازنا دائما من الفتن وهدي رجالها على السنن وانشرنهم في العشايا والبكر وصلاة الجلال والإنان انصر اللواء نهضة الوطن وفازنا دائما من الفتن وهدي رجالها على السنن وانشرنهم في العشايا والبكر وصلاة الله تقصى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الصرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر أمررتك فصبحت بها الأنصار وأروت الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري أمررتك فصبحت بها الأنصار الجيش بماء همير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري أمررتك فصبحت بها الحصى وأروت
بماء هامر على معاشي سوى معادي وعلى ذرياتي وباطن وظاهر ربكني ومن يحبني كذا ما شيخي من شر حاسد إذا بالحق اتبيننا وقومنا وأنت خير الفاتحين ربنا يا جميل صنع يا من كلما دائم الأمر جلما دائما يا غياث المستغيثين ويا مهدي الحكم إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما واستجب منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرما وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما وعلى الآل وصحبه الدم لما البرق ومزن قد هما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا شفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت ربنا يا الله اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا ونعوذ بك من شرور ما صنعنا نبوء لك بنعمك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين انصرنا على القوم الظالمين وانصرنا على القوم الحاسدين اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا لنا دنيانا التي فيها معاشنا لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر إلهنا لا يطيب الليل إلا بمناجاتك ولا يطيب النهار إلا بطاعتك ولا تطيب الدنيا إلا بذكرك ولا تطيب الآخرة إلا بمغفرتك ولا تطيب الجنة إلا برؤيتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا والوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا وارحمهما كما ربيانا صغارا بأزواجنا ذرياتنا أخواننا أخواتنا ما له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن حبنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم اغفر لها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها وسع مدخلها ونور قبرها واجعل الجنة مثواها عذها من عذاب القبر وفتنة ومن عذاب النار اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها وسع مدخلها ونور قبرها واجعل الجنة مثواها وعذها من عذاب القبر وفتنة ومن عذاب النار اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها وسع مدخلها ونور قبرها واجعل الجنة مثواها وعذها من عذاب القبر وفتنة ومن عذاب النار اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
واجعلنا يا الله للمتقين إماما اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم رب الناس بالبأساء اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والزلازل والمحن الفتن ما لا يشفو غيرك يا الله اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة شر الدنيا وشر الآخرة غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دعواهم بها سبحانك اللهم تحياتهم بها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Semoga segala amal soleh almarhumah diterima Allah Ta'ala, pelaksanaan kehilapannya diampun Allah, kuburnya jadi taman surga baginya, dan keluarga ditinggalkan berikan Allah ketabahan, keredaan, ketenangan dalam menghadapi kehidupan ini. Syiril Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa likulli ummatin ajal. وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قال النبي صلى الله عليه وسلم كفى بالموت وإضاء صدق الله العظيم وصدق رسوله الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Al-Mukarram Bapak Tuan Guru tapi Bapak-bapak, para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para tamu undangan, hadirin, hadirat, muslimin muslimat yang semuanya insya-Allah Allah merahmati kita. Allah memberikan rahmat ampunan pada kita dan ridhonya. Amin. Allahumma amin. Mudah-mudahan dengan kita bersama-sama berdoa, moga Allah segera mengakhiri corona di daerah kita ini. Amin. Allahumma amin. Yang ngiring sama bersyukur pada Allah Ta'ala pada malam yang mulia ini, malam ke-44 almarhumah Umi kita meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kuburnya dan kita dapat mengambil pelajaran dari kematian seorang. Karena Nabi mengatakan kafa bil mauti wa'udha. Kematian seorang jadi pelajaran bagi kamu. Apa pelajaran kita peroleh? Besok lusa giliran kita. Karena itu kita harus bersiap-siap banyak-banyak mengingatkan kematian pada diri kita. Nabi mengatakan ingat mati itu menghapus dosa. Zikrul mauti yumahhisuz dzunub. Ingat mati itu menyebabkan dosa kita terampunkan. Dengan kita hadir pada acara ini, insyaAllah semua kita ingat mati. Karena itu maka dosa kita malam ini terampunkan, terhapuskan karena kita ingat kematian kita masing-masing. Pertama, mari kita sama bersyukur pada Allah Ta'ala di mana pengertian kami dapat silaturahim. Mudah-mudahan silaturahim kita ada doa kita, bahkan corona menghilang. Ini bukan bertambah, tapi mudah-mudahan semakin menjauh dari kita. Corona ini yang telah banyak merugikan umat Islam. Di segi pendidikan, madrasah belum buka. Segi tentang ibadah, masih banyak yang belum berani berjamaah Jumat dan punya pengajian-pengajian. Begitu juga dalam segi keekonomi juga banyak yang menjadi menderita karena corona ini dari segi ekonomi. Mudah-mudahan kehadiran kita Allah Ta'ala segera mengakhiri dan menghilangkan corona sebagai wabah yang menimpa seluruh dunia sekarang ini. Kemudian mari yang giring haturkan salawat salam untuk junjungan alam besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyuruh kita perbanyak salawat padanya. Asfa'ukum indi aktsarukum alayya salatan.
paling banyak dapat sepatku yang paling rajin baca salawat. Alhamdulillah. Tadi banyak salawat kita baca. Berapa kali sudah? Tinggi. Satu salawat 30 kelebihannya. Satu kali baca salawat. Pertama datang 10 pahala. Yang kedua hilang 10 dosa. Yang ketiga naik derajat kita 10 kali lipat ganda. Derajat kita naik. Kalau salawat kita sampai 10, 20, 100. Kalikan 30. Masya Allah. Banyak pahala gara-gara salawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin hadirat yang dihormati Allah Ta'ala. Zaman kanjeng Nabi SAW pernah terjadi seorang sahabat datang kepada Nabi. Ya Rasulullah. Dan katanya, yang mohon petunjuk, nasihat. Apa tiang amalan adik tiang tak surga. Jauh-jauh dari azab api neraka ya Rasulullah. Dullani amalin yudkhilunil jannah wa yuba'iduni anin nar. Tunjukkan saya amalan yang bawa saya masuk surga, menjauhkan aku dari neraka. Nabi mengatakan, pertama yaitu hendaklah kamu kun muazzina qaumika, hendaklah kamu jadi muazzin, merbot, tukang azan di masjid musalla. Ya Rasulullah, tiang tidak berani jadi muazzin. Kenapa suara tiang tidak menjamin? Nanti orang menjauh, bukannya dekat ke masjid, ke musalla tempat tiang azan, justru orang menjauh kerana suara tiang tidak bagus. Kalau gitu, kun imam qaumika, hendaklah kamu jadi imam untuk solat jamaah. Ya Rasulullah, saya tidak berani jadi imam. Tidak bagus bacaan saya bukan seorang yang qori, bagus makhraj dan sebagainya. Kalau itu, kun bisafil awal. Kalau kamu mau selamat, hendaklah kamu selalu pilih solat jamaah dan pilih saf pertama. Pilih saf pertama. Ku jamin kau akan masuk surga. Jauhkan Allah dari azab api neraka. Sahabat yang lain, kali yang lain, datang juga pada Nabi. Bertanya sama tanyanya. Tapi jawaban Nabi lain. Dullani ala amalin yudkhilunil jannah wa yuba'iduni anin nar. Tunjukkan saya amalan, bawa saya masuk surga, jauhkan aku dari neraka ya Rasulullah. Nabi menjawab. Yaitu, akhir zikral maut. Hendaklah kamu banyak-banyak ingat mati. Allah yang bereskan urusan duniamu. Lalu kamu banyak ingat mati. Yang kedua, akhiri sholat alaiya. Banyak-banyak baca salawat padaku. Fa inna sholatakum maghfiratun lidzunubikum. Salawat yang ku baca untukku menghapuskan dosa-dosa yang sudah kau lakukan. Yang ketiga, akhiri doa. Hendaklah kamu banyak berdoa. Kamu tidak tahu doa mana yang akan dikabulkan Allah Ta'ala. Dan yang keempat, hendaklah kamu banyak bersyukur. Alaika bisyukri. Panna syukra yazidu bin ni'am. Dengan kau banyak bersyukur pada Allah, maka nikmat Allah akan bertambah-tambah kepadamu. Seperti firman Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Suatu saat kanjeng Nabi SAW cerita di hadapan majlis taklim beliau. Majlis taklim Rasulullah SAW. Nabi SAW menyampaikan di hadapan para sahabat, para jamaah. Hai para sahabat, para jamaah. Tiap hari Allah Ta'ala menurunkan, merintahkan malaikat turun di 5 lokasi, 5 area, 5 tempat. Yang pertama malaikat yang diturunkan Allah di Masjidil Haram, Makkah. Berapa jumlah? Wallahualam. Ini Allah yang tahu. Yang kedua malaikat yang turunkan Allah di Masjid Nabawi di Madinah. 3 malaikat yang diturunkan Allah yaitu di Masjidil Aqsa di Palestina. Dan yang keempat, Allah perintah malaikat turun di kuburan-kuburan muslim, mukmin. Dan yang kelima, Allah perintah malaikat turun di pasar-pasar, pekan-pekan, tan. Situ turunkan malaikat oleh Allah Ta'ala. Malaikat yang turun di Masjidil Haram berseru pada manusia, pada kita umat Islam. Hai manusia, ala man taraka fara'idallah faqad kharaja min rahmatillah. Qad kharaja min rahmatillah. Hai sekalian manusia, siapa-siapa meninggalkan perintah Allah, tak mau salat, tak mau jamaah, tak mau ngaji, tak mau zakat, tak mau puasa dan ibadah lainnya, dia tinggalkan, maka dia akan menjadi orang yang tidak memperoleh rahmat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, tidak akan dapatkan rahmat Allah, kasih sayangnya Allah, putus rahmat Allah untuknya karena meninggalkan kewajiban-kewajiban pada Allah Ta'ala. Kemudian yang turun di Madinah, ala man taraka sunanan Nabi qad kharaja min syafaati Nabi. Awas, waspada.
Siapa-siapa meninggalkan sunnah-sunnah Nabi, maka dia tidak akan dapatkan syafaat Nabi nanti di hari kemudian. Semua kita mengharapkan syafaat Nabi, yang kan kelas kita, kelasnya alim ulama, imam-imam, bahkan para nabi-nabi juga mengharapkan syafaat pada waktu itu. Maka siapa yang tidak suka melaksanakan sunnah-sunnah Nabi, dia putus pada syafaat Nabi SAW. Alhamdulillah, sunnah Nabi kita laksanakan pada malam ini. Berdoa bersama usul-matan mereka yang sudah wafat meninggal dunia. Kemudian dari Masjidil Aqsa. Ala manik tasaba malam minal haram. La yakbalullah sa'ira amalihi. Awas, waspada. Siapa-siapa cari rezeki jalan haram. Cari uang jalan haram. Cari rezeki jalan haram. Usaha, bisnis haram. Seluruh amal ibadahnya Allah tidak terima. Solatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, sedekahnya. Semua tidak akan diterima Allah Ta'ala apabila seorang mencari rezeki jalan yang haram. Wa na'udzubillahi min dzalika. Kemudian yang turun di kuburan. Di situ malaikat mengatakan, waspada, hai ahli kubur, madza nadimtum wa madza aradtum. Hai ahli kubur. Dari sini calon penghuni kubur semuanya. Pati. Maka malaikat mengatakan, hai ahli kubur, apa yang kalian sesalkan, apa yang kalian inginkan setelah jadi almarhum, almarhumah jadi pedara, jadi kembang laut. Apa yang kalian inginkan sekarang setelah mati dalam kubur? Kita menjawab, yang kami menjawab besok. Hai malaikat, yang kami sesalkan satu saja. Yaitu banyak umur kami yang sia-sia, tidak berisi amal ibadah, amal soleh, malaikat. Kami nyesal karena kami dulu masa hidup banyak kosong, melompong, lago. Kosong umur kami pada amal ibadah, zikir pada Allah, berbuat kebaikan, berbuat amal soleh, berbuat jasa pada sama umat Islam. Dan Nabi mengatakan khairun nas anfa'uhum linnas. Orang paling baik, orang paling banyak jasanya kepada sama. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Malik Allah. Bagi orang banyak jasanya dalam kehidupannya di dunia, besok dia akan mendapatkan al-husna. Situ dimaksudkan oleh ulama, al-husna bermakna al-jannah, surga. Wa ziyadah, bonus. Dalam surga ada bonus. Bonusnya apa? Dapat memandang wan nazur ila zatillah, dapat memandang zat Allah, dan itulah puncak nikmat yang paling tinggi dalam surga. Dapat memandang zatnya Allah. Kalah dapat bidadari 100, kalah tempat tidur ngenyak-ngenyak, kalah yang lain-lainnya. Ternyata nikmat Tuhan tertinggi dalam surga dapat memandang zat Allah. Tapi tidak semua orang masuk surga dapat memandang zat Allah. Dipilih-pilih oleh Allah orang-orang yang tertentu. Mudah-mudahan tidak masuk, yang dapat masuk surga dapat memandang zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kami sesalkan, hai malaikat, kami menyesal banyak waktu kami yang kosong, melompong, tidak berisi amal ibadah, zikir pada Allah Ta'ala. Bahkan dalam hadis sebutkan, ada di antara ahli surga nanti nyesal dalam surga. Apa disesalkan? Ada waktunya dulu kosong pada zikir pada Allah. Mungkin 1 jam, mungkin setengah jam, mungkin 10 menit. Kosong dari zikir pada Allah. Nyesal ahli surga. Apalagi yang zikirnya tidak banyak, jarang-jarang zikir. Yang banyak zikirnya cuma ada waktu yang kosong daripada zikir. Nyesal di dalam surga. Kemudian tidak terlalu banyak nyesal kita nanti dalam surga. Amin. Allahumma amin. Wa madza aradtum, hai ahli surga, hai ahli kubur, apa yang kalian inginkan setelah jadi ahli kubur? 6 macam malaikat. Kami inginkan 6 macam, coba kami hidup lagi ke dunia, kami amalkan 6 macam ini. Sudah jadi almarhum baru kepingin mengerjakan 6 macam. Apa 6 macam itu, hai ahli kubur? Pertama, andai kata kami hidup lagi ke dunia, pasti kami rajin sholat berjamaah. Kami akan rajin sholat jamaah. Walaupun corona datang, dia tetap berjamaah di rumah umpama tinggi. Belum tidak di musola tinggi. Tapi sekarang sudah mulai dilonggarkan sholat jamaah. Walaupun harus pakai masker, jaga jarak dan sebagainya. Cuci tangan. Tetapi sudah dibolehkan sekarang ini untuk jamaah dengan menjaga protokol kesehatan namanya tinggi. Itu yang pertama. Jadi kamu dulu malas berjamaah, betul. InsyaAllah, malaikat Jibril mengatakan pada Nabi, ya Muhammad, tarikul jamaah min umatka la yajidu rihal jannah wa in kana amaluhu aktsara min amali ahli al-adi.
Tarkul jamaah mal'unun fid dunia wal akhirah. Itu sabda Jibril pada Nabi kita. Ya Rasulullah, ya Muhammad, umatmu yang tidak suka sholat jamaah tidak mencium bau surga. Walaupun jasanya kepada umat manusia sedunia, jasanya, kebaikannya, tidak akan dapat cium bau surga. Orang yang meninggalkan sholat jamaah, tidak suka sholat jamaah, tidak pernah sholat jamaah, dilaknat dunia dan akhirat. Sabda Jibril alaihissalam pada kanjeng Nabi SAW. Karena itu sempat-sempatkan diri kita berjamaah hadirin hadirat. Yang kedua, apa yang kalian sesalkan, hai ahli kubur? Kami nyesal. Kami kepingin hidup dunia, kami akan rajin nuntut ilmu, kami akan rajin ngaji. Bagi masih muda di madrasah, bagi yang sudah tua-tua kayak kita, sering mendengarkan pengajian ceramah atau kita mendengarkan kuliah agama dari para ahlinya. Jadi kamu dulu waktu hidup jarang ngaji, jarang malaikat. Coba kami diberikan kesempatan hidup lagi, sehari, 2 hari, sebulan, 2 bulan. Kami akan tetap hadiri majelis ilmu. Sayang, 1000 sayang. Nah itu Nabi mengatakan, syaddun nas khasadatan yawmal qiyamah, rajulun amkanahu talabul ilmi fi dunya, falam yatlubuhu. Paling nyesal manusia besok hari kiamat. Orang berikan Allah kesempatan tuntut ilmu, tapi sayang kesempatan itu tidak dipergunakan. Penuntut ilmu ada, yang menyampaikan ilmu juga ada, waktunya ada, kesehatan ada, tidak mau hadir. Paling nyesal manusia besok hari kemudian. Yang kedua paling nyesal, orang berikan ilmu oleh Allah, tapi dia tidak amalkan ilmunya, maka dia paling nyesal. Nomor 2, nomor 1 yang malas untuk ilmu. Apalagi yang kalian inginkan telah jadi almarhum. Coba kami hidup dunia kembali ya malaikat. Kami akan rajin-rajin baca Al-Quran. Dulu malas baca Quran, betul. Kami malas baca Quran kalau malam-malam Jumat aja. Oh tidak sehari, 1 hari 1 juz, one day 1 juz. Tidak, sekali-sekali. Kalau ada meninggal dunia baru buka Yasin, baca Yasin. Kalau naik bulan Ramadan baru tadarus. Di luar itu jarang baca Quran. Nyesal. Karena jarang baca Quran. Yang keempat, apa yang kalian inginkan telah jadi almarhum. Coba kami hidup lagi ke dunia, kami akan rajin baca istighfar. Bagaimana dulu? Kami malas baca istighfar. Bapak Ibu, mari dewet yang ngiring Bapak Tuan Guru, sholat Jumat di masjid polisi, itu yang sampaikan ayat firman Allah. Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah dia akan menyiksa manusia, terutama orang beriman. Apabila mereka rajin baca istighfar, dia akan turunkan bala, bencana, musibah, azab oleh Allah. Selama umat Islam rajin baca istighfar. Kenapa corona merajalela? Itu bukti umat Islam agak malas-malas baca istighfar. Mungkin ada yang rajin, tapi sebagian besar malas baca istighfar. Karena itu coronanya merajalela juga. Samping juga ini protokol kesehatan kurang perhatikan. Jadi kamu malas dulu baca istighfar. Betul, inilah dia akibatnya. Apalagi, andai kata Tuhan hidupkan lagi kami ke dunia, kami akan rajin-rajin yaitu sholat tahajud. Dulu malas sholat tahajud, malas. Oh, tidak tahu dia kelebihan sholat tahajud. Salah satu kelebihan sholat tahajud kata Nabi, maka radatu da'i anil jasadi. Sholat tahajud menghilangkan penyakit dari tubuh kita. Orang yang rajin sholat tahajud kan dipanjangkan Allah umurnya, jauhkan dari berbagai macam penyakit-penyakit yang berbahaya. Itu dia, kalau gitu mari, yang kami yang hadir, ngiring rajin sholat tahajud. Tiada malam tanpa sholat tahajud. Maka insya Allah kita akan berikan Allah Ta'ala, yaitu panjang umur, sehat walafiat, dan maqam mahmudah, kedudukan terpuji dunia dan akhirat. Yang terakhir, hai ahli kubur, apa yang kalian inginkan setelah jadi almarhum? Coba kami hidup lagi ke dunia. Kami akan rajin-rajin sodakoh ya malaikat. Beri kami kesempatan hidup lagi ke dunia. Tiada hari tanpa sedekah, tiada malam tanpa sedekah. Kami akan terus-menerus sedekah. Saya sudah mati baru mau sedekah. Kalau tidak sedekah waktu hidup, 1 dirham. Daripada kita sedekahkan setelah meninggal dunia, 1 dirham kita sedekahkan waktu hidup. Lebih besar pahalanya daripada 1000 dirham kita keluarkan, disedekahkan oleh keluarga setelah mati. Nah itu jangan perlu andalkan sedekah dari keluarga. Lebih baik kita andalkan sedekah dari diri kita sendiri. Rabbi laula akhirtani ila ajalin qarib wasaddaqo wa akum minas sholihin. Coba Tuhan tunda kematian kami sebentar saja ya Allah. Pasti kami akan banyak beramal soleh, terutama kami akan banyak sedekah ya Allah. Kata ahli kubur setelah meninggal dunia. Mudah-mudahan tidak termasuk kita yang perlu banyak nyesal nanti, karena dulu kita sering sedekah pada anak yatim.
Paling besar pahala sedekah sama anak yatim samping keluarga kita sendiri. Wah beda biar tahu lu berbuat baik sedekah itu pada keluarga dulu, famili kerabat dulu, baru pada anak yatim nomor 2, baru orang miskin nomor 3. Allah nyebutkan dalam Al-Quran seperti itu. Sabda Nabi SAW, man ahsana ila yatimin aw yatimatin. Siapa-siapa yang berbuat baik pada anak yatim laki atau anak yatim perempuan, satu aja, apalagi banyak, maka dia demi Allah, dia akan menjadi temanku nanti dalam surga. Dia akan menjadi temanku orang yang yatim nanti dalam surga. Masya Allah, Pelunggu Sami punya panti asuhan. Semuanya ini menjadi teman Nabi dalam surga. Karena Pelunggu Sami, pati semuanya ada bantuan sumbangan untuk anak yatim. Cepat ini. Betul kan? Betul? Insya Allah benar. Walaupun belum yang Pelunggu Sami nyebut betul. Pati Pelunggu Sami adalah pendukung untuk panti asuhan Pelunggu Tiang Sami, insya Allah sama Rasulullah SAW dalam surga nantinya. Amin Allah amin. Hadirin hadirat kedaliki atur dewet yang semoga ada manfaat gunanya bagi diri tiang, bagi kita semuanya. Amin Allah amin. Makasih. Wallahu muwaffiq hadi ila sabil rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tausiah yang luar biasa, harganya duniawi dan ukhrawi. Mari kita menjadi hamba Allah yang sami'na wa ata'na. Mudah-mudahan telinga kita mendengar dan mudah-mudahan apa yang kita dengar kita laksanakan. Kepada Bapak Tuan Guru dan seluruh yang hadir, tidak bisa yang sebut namanya satu persatu dari sejak awal kewafatan almarhumah. Yang menyampaikan terima kasih banyak dan barangkali kehadiran Pelunggu Sami dari sejak awal sampai berakhir pada malam ini ada hal-hal yang kurang berkenan dari pihak kami keluarga. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Almarhumah ya bergaul dengan tiang pelunggu, terutama anak-anak yatim di tempat ini yang sebanyak 45 orang yang selalu diladeni 3 kali makan sehari. Ya barangkali di saat dia memelihara antum, anak-anak yatim yang hadir pada sekarang ini, ada kehilafan, kealpaan daripada umimu yang sudah meninggal dunia. Mohon dengan ikhlas dimaafkan. Dan di samping itu kami harapkan kepada kalian yang hadir maupun yang tidak hadir, beritahu temannya, jangan lupa jasa-jasa ibumu. Ada yang 3 tahun, ada yang 6 tahun, ya, di asuh di tempat ini. Mana-mana doalah dari tempat masing-masing atas kesiapan daripada antum semua. Anak-anakku, kami sampaikan terima kasih, dan kepada semua yang sudah tamat pada saat ini dipersilakan untuk melanjutkan. Insya Allah Tuan Guru banyak yang sudah terdaftar ke Ma'had dan Ma'hadah. Alhamdulillah. Mohon doa. Yang beberapa hari yang lalu bulan puasa itu marak ke Amit Nurul Ma'had menyerahkan beberapa orang yang masuk di Ma'had dan Ma'hadah. Mudah-mudahan itu semua menjadi generasi penerus kita di dalam membina Islamiyah ini, terutama dari Nahdiyin, Nahdiyat. Demikian barangkali yang dapat kami sampaikan. Terakhir mari yang mohon bacaan Fatihah sekali kepada seluruh ibu bapak kita yang sudah meninggal dunia. Wabil khusus kepada almarhumah Hajjah Faridah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi dan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahumma biqul hadi ila sabili rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.